Tari ng'akere omweshimiwa Steve Aliko. Mbuya mono ase okoranga Steve ng'aki ng'a because of that inche Thank you Mweshimiwa thank you na abarai bonsi b'ekiombe kia Mashabiki ntaete mbakere mbuya mono. Kabere, embwate emekutano emenge, nakora omokutano omotang'ani naki nanyorwa ake, naende ntaete eminyoke ndore esitadi bw'ebirogo bikorugwa bwaroro. Konya natore ebirogo bi'abaremafu ntwarwete, ende intwe naya gatato twenanete ritang'ani emia, last year tukaenana emia, rero twenane bene mia. Na baria mwande mbare bateba amaiso, chicrutches, naende tari kobashwa ng'aki abaremavu mbare represented ase eserekari yane boronge kabisa. Mpaka assembly nabegete sure twachorire omoremavu otenerete abaremavu bande. Na aba mashabiki mwabeire abanto mokoinform esociety ekiagera nkorwa ore eward noroche epara gekoremwa noroche enyagitari amariogo achia ororo noroche twarure ebasari ebasari yakwanwa iga naye ogotebia naki ebasari njarwete iga abanto bonsi banyorete naki njarwete bono buna tobwate omochando. Bw'ebasari bono iga. Abanto korwa nakwo bware bakagenda Court, na omong'ina rende Nyakang'u nere agateba ng'a basari chigavana nchigwenereti korwa Kenya ime. Ye basari buna togokwana nonye ne chifomu twabo echiteneine, ekiagera ekoti yakandire mpaka ekina kiaerire. Nkobasaba tosabe tore ekoti kegwancha intwe tobwate 250 million tokena. Bagokanya chibesa echi naende lasima tobatangase chibesa echi echikorema ase egasi y'amasomo, ekiagera babeka abanto babwenerete korwa chibesa echio na abajumbe. Erio abajumbe baito bonsi, kianda korwa Kisii na Nyamira, chibesa echi chikoirana, barabwo lasima barue chibasari chi'abana bonsi, secondary na university. Ase bono etosire nokogoro, etosire okogoro. Nekonsi. Egento gia kabere, um, mong'anchere ntebe egento gia kwanoga Nyamira congratulation inwe tege ekio gokorora amang'ana e chingoko, ah, chinchoke, chiombe, emechando ng'a moraitaiyo. Bono anchai inwe bweka nabaraai, aye sagasaga, nonya namabogo b'omoraai. Naende nkabateebia ng'aki, onye kobwata nonya nemokutano bw'abanto baria baba bonsi, soda tekombora. Onye narenge, onye narenge omojumbe Nairobi, inkoagacha chinyomba Nyamira. Inkoagacha chinyomba Kisii. Kambona negaba. Ao Simba nkoumera nare ne ne amashabiki eh, nkobaare emesa aibe korwa riiri ntare ngoro kambone negaba nebesa emo. Bono batebia ng'a nkorunde onye nobweng'u bakore ki? Ekiombe ekiombe kia Coffee Factory ntwakea 8 million igoro noo twenya nabarabwo. Nkareta omosubati okorokwa Wamuchomba kera narora efactory kia bwoye. Chiarenge koonia ekawa shilingi kumi na moja, rero chikoonia ekawa shilingi mia moja ishirini na na kumi na mbili plus na chiri chikoburegwa chiaika 240 kera Ntoigwananete abanto aba twabeka torakora egasi torore gose ntobekere amaiko yabo. Ntotware endamwamu eria ng'aki, onye togokora omokia, abaibori abwo bakare gototang'anera gochia motware. Mpaka tochenchie ebirengererio ng'aki tokonyara gokora egasi. Tobeke omokia ase ebiashara. Ase ayio amange, timobasa nakwane kera egento 59 polytechnics ecounty yaito gose vocational training centers. Natebire chibesa echi chibasari, narure chibesa gochia polytechnic echi omwana okorire form 4 anyorire B, B minus, B plain, B plus, C minus, oratake gokora obondi bonde bwensi bobe bw'etuki, bobe bw'eyanga, bobe bwa koagacha, bobe bw'ogosamberia, bagende ase polytechnic echi. Mowaziri oria otebire, Mwana onde bwensi okoregesta, etokomanya emagomba eyio. Mbari goakana besa, chibesa chiria chenguru ne government. Sababu teiyo omwana agokora form four iga akoumura amatemo ogenda karigia edigiri.